Kan lak khawh ko hnga khuapi hi. Sihmanhsehlaw hi khuapi kan lak hi Kawlrampi in dothlennak kan tei a si rih lo caah hin cozahpi pakhat, ralhrang cozahpi pakhat hi a ṭhawng tuk tiah kan hmuh ve hna le kan ruah hna hi a biapi tuk rua tiah ka ruah. Cucaah cun zeitik caan paoh ah vanlawng, minung, hriamnam an hman i an kan kah khawh rih, an kan doh khawh rih. Tunai ah kan Pu Biak nih a chim bantukin tahchunhnak a vun lakmi kha tu ah hin vun lak chih awkah biatak in a ṭhami cu ralhrang hi a hnulei a dirkamhtu a ṭhawng taktakmi ram pahnih nih an dirkamh caah hin kan dothlennak hi a fawi lomi si. Hnulei ah Russia nih a dirkamh, khattelei ah Taluk nih a dirkamh cu mu. Cu tikah hriamnam puah cawk lo le thlak cawk lo in a ngei a sermi a si caah hin tlangcung hriamnam a taimi vialte kan i komhmi a hram kan vun chah phut ta lo si ahcun kan khuapi hi lak ding a si ko nain, kah ding a si ko nain, kah caan a cu deuh rih rua lo, lak caan a cu deuh rih rua lo. Cu lo si ahcun kan lak voikhat, kan hlumh khawh ṭung lo, kan control khawh ṭung lo si ahcun cu kan lakmi cu kan rawhnak lak lo he ai tluk mi a si ko hnga lo maw ti khi ka thinlung ah a um. Tuah, cu ka kan lak e, kha ka kan lak e, cu miu kan lak e, kha ka miu kan lak e, kan pawngkam ah an chim liangluang. Atu an lak ko lai, caan sau ah zeidah lawh lai? Ahohmanh nih kan chim kho lo. Hei hmuh chung khawh a simi cu an control khawh lo caah a bua te lai. Zei nih dah rolh te lai ti kha hei hmuh khawh chung khawh a si. Cucaah cun tainta hriamtlai phu, lumiuci kan timi hna, hriamtlai phu a ṭhawng taktakmi hna, kan pawng kan kam i hriam a tlaimi hna, kan nu kan pa kan i zohmi hna, KIA, KNU, Sian, Mun pawl kan zoh hna tik zongah an thazaang ṭhawng tuk ko. Asinain zei hi dah an ngan cio, zei hi dah an hngah cio ti kha kanmah zong nih kan zoh thiam le kan cuanh thiam le ral kan tuk thiam, kan tuak than thiam hi a biapi tuk ko rua ti hi ka ruat. Atu ah khin khuapi kan lakmi vialte khi kanmah CNA nih lakmi si zongah, CB nih a lakmi si zongah kan control khawh lomi khuapi khi tu hnu kum khat hnih ah zeidah a cang te lai ti khi hohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah cun kan pale nih hitihin siseh, khatihin siseh, hitihin raltuk ning ah siseh ti an kan tuaktan piakmi hi kannih ramleng ummi nih media hrawnghrang he ti aumi hrawnghrang nih, cu an aumi a ngaimi hrawnghrang nih kan duh paoh in kan chim ding le thazaang kan pek ding le kan forh hna ding hi a si lo. Ral kong ah hin an kan tuaktan piakmi hi a ṭhami te si. Zulh khawh ramchung zong nih i zuam hna usih law, tuaktan piak khawh ramleng zong nih i zuam ko hna usih ti kha hi khuapi lei laknak le kahdohnak kong ah hin vun chim ka vun duhmi si. Nihin ni ah hin zei hi dah kan i tinhmi a si, zei hi dah kan herh i, zei hi dah kan tuah awk si, zei hi dah thazaang kan pek ding a si, zeitin hi dah kan kal ding a si timi hi hriamtlaitu Chin miphun aa timi hriamtlai phu a dang tete i a chuakmi nih hin nan ruat setsai rua lo tiah ka ruah. Tuzan cu ruh lang deuh in ka chim lai, kan hnulei cu hi a din deuh in ka chim. Tuzan cu fak deuh in ka vun chim ve tuah lai. Nan ruat setset ngai rua lo tiah ka ruah. Miuh pakhat va tuk i va lak khi Chin pine kan laknak nakin a sang deuh ah nan ruah sual rua tiah ka ruah. Auhsu CDF hrawnghrang holh hme tete minung ah 10,000 20,000 hmanh a tling lomi phunkhat nih 50 in meithal zun 50 hrawng kan cawk mi piak khawhmi hna khi kan ṭhawng ngai rua tiah kan i ruah sual a si ahcun cucu kan tlaunak sang bik le kan tlaknak sang bik si lai tiah ka ruah. Kan chim cang. Kan Chin miphun nih kan i ngeihmi Army, Chin National Army, CNF, CNA, a ṭhawn ṭung lo a si ahcun, kan ṭhawnter ṭung lo a si ahcun, tha kan pek ṭung lo a si ahcun, a kal kilkawm khotu taktak an si lo si ahcun, tuzan hin ka chim ngam, Chin miphun kan rawk lai. Cucu kan rawhnak hnga ding, kan khamhnak hnga ding, kan i kilkawm khawhnak hnga ding le cucu kanmah tein kan Chin pine kan i kilven khawhnak hnga ding ahcun CNA, CNF, the whole Chin, Chin kan zapi te caah ral a tumi, hriam a tlaimi, thazaang kan pek hna hrimhrim a hau ko ti hi tuzan caan hin vun nolh lengmang, vun chim lengmang kan vun duh rih ko.